Ça c'est. J'ai honte. J'étais venu te demander quelque chose, et puis, avec le soleil, je suis endormi. Je me réveille à peine. J'ai fait un joli rêve, je te raconterai. Tu m'entends, papé? Tu m'entends? Je voulais te demander, pourquoi tu es parti te cacher dans la tombe quand j'étais tout petit? Oui, tu es parti te cacher dans la tombe. Bon, c'est normal, hein? Pour braconner les lapins et les petits oiseaux comme c'était défendu. Fallait se cacher. Pour chercher les champignons rouges, les chanterelles et les truffes, sans trop faire de jaloux. Il fallait se cacher. Il n'y a que quand tu vendais les petites fioles aux gendarmes pour faire du pastis. Là, ça fait pas besoin de te cacher. Je me souviens. Tu sais, il a grandi le chêne qu'on a planté l'année où on t'a enterré. Et cette année, avec toute cette pluie, c'est le Michel qui me l'a dit. Il paraît que même les poteaux électriques, ils vont donner des truffes. Tu te rends compte? Une truffe au pied du chêne plantée au bout de ses pieds. Ce serait pas beau, ça? Hein? Comme un pied de nez au bon Dieu qui t'a emporté. Parle-moi, raconte-moi, donne-moi tes secrets. Tu disais toujours, oh, si je suis pas mort. Et puis un beau jour, eh bien, tu es mort. Disparu. Non, papé, non. Non, papé, non. La truffe. Parce que, il faut que je te dise, je crois que je suis amoureux. Elle a l'air fragile et délicate comme une bergeronnette qui se pose sur le sillon après le passage de la charrue. Ah, sa peau laisse deviner ses veines comme une truffe d'été. Je la vois tous les samedis sur le marché. Ah non. Je lui ai jamais parlé, à part tout à l'heure dans mes rêves. Elle a la peau toute blanche et les cheveux tout noirs. Faut que tu m'apprennes à trouver les truffes, papy. Faut que tu m'apprennes à trouver les truffes. Je veux faire des omelettes avec elle. Je veux faire des omelettes avec ses cheveux soyeux, sa peau de pêche, ses petites mains de velours. Dans mes mains. Terreuse. Tu m'as entendu? Tu m'as entendu, papy? Tu m'as entendu? Parce que tant que je serai vivant, tu ne seras pas vraiment mort. Les bobos de couillon, tu parles aux arbres maintenant? J'ai fait un drôle de rêve. Et je suis tout agacé. Je fais une sacrée siesta. J'ai rêvé un petit et il me demandait de lui raconter l'histoire de la truffe. Et je suis tout agacé. J'ai dû dormir sur une lave dure comme la tête de ma femme. Mais qui c'est son histoire? Ça peut pas être le mien. Il est trop occupé avec ses vignes pour se soucier de mes truffes. Qui c'est ce petit qui est venu me chatouiller les oreilles pendant que je dormais? Tu te caches, Minot? Tu te caches sous un arbre? Sous un chêne? Comme une truffe? Tu veux savoir quoi? L'histoire de la truffe? C'est pas compliqué, hein. De mars à novembre, tu pries le ciel pour qu'il pleuve au bon moment. Et de novembre à mars, tu pries la terre pour qu'elle arrête de sentir la terre. Moi, je l'aime, la terre. Oh, je l'aime. Je l'aime tellement que des fois, j'en mange. Petit, tu glanes quelques informations par-ci par-là, sans en avoir l'air, sans rien demander à des gueux. Je veux pas dire qu'il n'y a pas de conversation autour des trucs, mais il faut savoir trier. Il faut savoir trier le vrai du faux. Comme il faut savoir évaluer le pourcentage de pierre et de terre dans les truffes qu'on achète ou dans les truffes qu'on vend. Tu sais, petit, quand tu achètes des truffes, et tu achètes toujours un petit peu de terre. Certaines années, la terre, elle coûte cher. Mais la vente, elle se fait surtout directement. Directement auprès des grossistes et des restaurateurs. S'il était là, ce mignon, que je ne sais même pas quelle figure il a, je ne commencerai pas à lui dire que s'il y a moins de truffes aujourd'hui et qu'il y a 50 ans, c'est parce que la terre, elle se venge. Il n'y a plus de petits troupeaux de moutons qui broutent autour des fermes. Et cette garrigue qui est partie en fumée sur le plan de Dieu là-bas, entre Baison et Orange. Heureusement, dans ce beau croissant du sud de la France,
quelques terres à truffes sont encore préservées. C'est tellement, je parle au point de vue, t'as vu? Et la truffe, elle fait le trait d'union entre le monde paysan et le monde bourgeois. L'argent sort de la poche du pantalon à pince pour aller dans la poche du pantalon du braillasse. Et c'est vrai qu'à sauter trop de classes sociales d'un seul coup, comme ça cause quelques traumatismes. Comme certains prient le ciel, moi, je prie la terre. Je suis un païen. Comme certains croient au ciel, moi je crois à la terre, le monde du bas. Combien de fois j'ai prié la terre? Combien de fois j'ai prié la terre, les racines d'arbres, telles des entrailles, pour la porter à mon front, à mon cœur. Si le bon Dieu existe, c'est lui qui a mis les machines à sous à l'as des garces, les putes dans la rue Saint-Denis, et les truffes dans l'enclave des papes et le porteur du manteau. Qui c'est ce petit qui est venu me parler pendant mon sommeil? Et si c'était mon descendant, mon prolongement, celui qui va me faire revivre, celui qui va me faire renaître, celui qui me ressemblera, celui dont on dira dans la famille, « Ah, il est comme son vieil oncle, comme son grand-père, ce fada. » Moi, je suis une truffe. Je suis né sous un chêne vert, et je veux qu'on m'enterre sous un chêne vert. Mon chien aussi aime bien le mal. Mon chien, il s'appelle Kiki. C'est un bâtard. Il est né du croisement d'une bétonnière avec un piquet de vigne. Lui, il sait tout faire. Le berger, le chasseur, le caveur. Il a la truffe comme les nouvelles salles des fêtes, là, la truffe polyvalente. Quand son frère les mange pour passer le temps, il creuse. Pour il m'a mangé les ramasses. Il m'a mangé aussi des morceaux de saucisson qui sont tombés dans la glace. Combien de fois ce chien, il m'a fait saliver avant de me rouler dans la farine, avant de me faire tourner en bourrique. Regarde-le. Regarde-le, cadet. Il sent, il renifle, il se met par terre, il tourne en rond, il fait des virages, il revient sur ses pattes, il va gratter, et puis non, il se roule par terre. Et il revient, il va gratter. Il gratte, il se retrouve nez à nez, truffe à truffe, avec une truffe. Et il la mange. Et si c'était parce que tu me creuses des mélanosporums que tu étais le meilleur ami de l'homme. Et allez, va mon trésor. Va me chercher les trésors. Des fois, les trésors, on se les fait voler. Une année, le Kiki, tellement il y avait de truffes, petit. Tellement il y avait de truffes, il a attrapé une tendinite à la patte droite. Le chien restera toujours plus poète que le trufficulteur. Car pour le chien, au hasard de la promenade, dans les ribasses et les rabassières, plus pour le gain du pas que pour l'appât du gain, la truffe est plus une rencontre qu'un rendez-vous. L'odeur, c'est la mémoire. La truffe incarne tellement l'odeur qu'elle est comme une Madeleine de Proust. La truffe est un mystère, une forme de pourriture et une subtilité de la nature. Moi, j'étais même pas un vrai chercheur de truffes, tu sais. Les truffes, je les trouvais sous les arbres plantés par des pics qui laissaient tomber les glands. Les truffes, j'en trouvais le long des chemins, sous les tilleuls, et aussi le long des prés, sous la mélanier. La mélanier, que personne ne sait même ce qu'est un mélanier. Un mélanier, petit, c'est un noisetier. Cet arbre qui symbolise l'argent avec ses noisettes et ses écureuils. Pour moi, il symbolise juste quelques fruits à coque marron vert que je fais sécher dans un panier. Le chêne donne des truffes, le noisetier donne des truffes, le tilleul donne des truffes, ou alors le chêne il donne des glands, le noisetier des noisettes et le tilleul du tilleul. Et c'est déjà pas si mal. Le monde change, petit, et moi je disparais. Je sais ni qui tu es, ni où tu es, si t'es petit, si t'es grand, si t'es mort, si t'es vivant, mais je sais que tu existes dans ce monde qui naît, le mien de monde. Je le répète, il est mort.
Ce monde où, même quand on n'avait plus de chien, on cherchait les truffes à la mouche. Cette mouche qui se truffe au mar, qui est là dans la main, son regard, ses yeux qui tournaient, qui viraient au blanc, pour me faire comprendre qu'il y avait une truffe, mais qu'elle n'était pas encore mûre. Voir un chien qui truffe sous un chêne truffier, et puis mourir. L'espoir est inconscient. L'espoir infalsifiable, pur et fin, comme le sable dans la main d'un enfant. Voilà, donc ce spectacle s'appelait Truffé. Il a été mis en scène par le Théâtre du Chien qui fume d'Avignon, comme tous les spectacles. Donc ça fait, c'est le 4e de les textes qui est mis en scène. Voilà, donc sinon je suis journaliste, comédien et auteur de petits livres bizarres qui sont là. Donc et certains de ces livres se transforment en spectacle. Donc celui-là est relativement récent, il a une petite année, il a été joué une quinzaine de fois déjà, en Suisse avant-hier, ça me permet de dire, même si j'étais à 20 km de la frontière, que je suis un artiste international. Voilà, je suis bien content, je vais parler de la truffe un peu partout, mais ça fait quand même d'autant plus plaisir de pouvoir jouer un spectacle sur la truffe. C'est bien la Suisse, c'est bien Cardin, qui permet de frimer avec les copains et tout, mais jouer dans le thème de la truffe, quand même, ça le fait, quoi. Merci beaucoup.